mathemateg. Pwnc pwysig yn yr ysgol. Ond, yn ôl ar olygwyr, mae safonau yn y pwnc ar draws Cymru yn rhy isel, a dim digon o ddisgyblion yn mwynhau'r pwnc. Mae o'n defnyddiol iawn yr ti angen wneud defnyddio am fel gwyddoniaeth, am bwyd y maeth, mecaneg. Do'n i ddim yn mwynhau'r pwnc pan o'n i'n ifanc, ond wrth i fi tyfu fyny a dod i ysgol Creuddyn, dwi wedi cychwyn mwynhau pwnc gymaint mwy oherwydd yr ffordd mae'n cael ei ddysgu yn yr ysgol. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn, ddim ond os ti eisiau wneud o yn prifysgol, ond hefyd just mewn bywyd. Ond siomedig yw'r darlun ar draws ysgolion Cymru. Tra bod ni gyda cydnabod bod athrawon yn gweithio yn hynod galed, yn gyffredinol dydy yr addysgu o mathemateg yng Nghymru ddim yn ddigon da, a felly dydy disgyblion ddim yn gwneud digon o gynnydd yn ei mathemateg wrth nhw fynd drwy'r ysgol. Gadewch i ni gyfri nhw fesul 10 efallai. Mae Dr Gareth Evans yn rhoi gwersi mathemateg ar-lein i ddisgyblion ar draws y wlad. Wel, i wella safon addysgu, dwi'n meddwl mae rhaid edrych ar yr hyfforddiant sydd â gael. Yn sicr, pe dyn ni'n meddwl amdan denu pobl i'r proffesiwn, mae'n anffodus dydy pob un prifysgol yng Nghymru ddim yn dysgu mathemateg ar un o bryd. Mae Llywodraeth Cymru'n dweud bod gwella rifedd yn bwysig, a 6.5 miliwn o bunnau yn mynd tuag at prosiectau mathemateg dros 2 blynedd. Cyfri symiau a gobeithio dod o hyd i ateb i sicrhau bod mwy o ddisgyblion yn mwynhau mathemateg. Yma oddi ar arfordir Sir Benfro mae ynys Sgomer, sy'n cael ei hadnabod fel un o'r ynysoedd adar môr mwyaf pwysig yn y byd. Yn 2023, cafodd dros 42 o filoedd o balod i cofnodi yma, ond eleni, maen nhw wedi torri record newydd, gyda bron i 44 o filoedd o balod yn byw yma erbyn hyn. Mae'r palod ar yr ynys yn cael ei cyfri gan 6 aelod o staff sy'n gofalu am yr ynys, a hynny i fonitro'r boblogaeth o balod sy'n dychwelyd i'r ynys bob Gwanwyn i fridio. Mae'r adar môr yn cael ei cyfri yn y nos ac yn gynnar yn y tymor, oherwydd bod mwy o balod yn gyffredinol o amgylch yr ynys yr adeg hynny, a fanna fydd yr adar yn ei tyllau yn barod. Ond gyda'r palod a restr goch, fyd eang o greaduried sydd dan fygythiad wrth wynebu llygredd, prinder bwyd a newid hinsawdd. Pam a sut ei bod yn ffynnu yma yn Sir Benfro? Ond mae mwy o balod yn debygol o fod yma achos bod digonedd o fwyd ar yr ynys, sy'n golygu bod mwy o bysgod i giwion bach. Does na ddim llygod mawr yma chwaith, sy'n golygu bod na ddim bygythiad i adar ar yr ynys. Mae rhaglenni monitro adar môr ac ymchwil blynyddol ar Sgomer yn holl bwysig felly yn ôl arbenigwyr. A'r ymdrech i barhau i'w hamddiffyn dros 43 o filoedd ohonynt yn bwysicach nag erioed.